Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира шен асхьабашка: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا؟» АллахӀа шу къиношна гечдийр долуш, «ويرفع به الدرجات», даржашкахь шу лакха а дохур долчу хӀуманна тӀе нисдай ша шу? Асхьабаша элира: «بلى يا رسول الله, нисдехьа, АллахӀан элча». ТӀаккха пайхамар элира: «إسباغ الوضوء على المكاره», хала доллушехь кхоччуш ламаз эцар, «وكثرة الخطى إلى المساجد», алссам маьждигашка лелар, «وانتظار الصلاة بعد الصلاة», ламаз динчул тӀаьхьа тӀедогӀучу ламазе хьежар. Кхерах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара хьахийна долу хала доллушехь кхоччуш ламаз эцар бохучух лууш дерг шийла йолчу хенахь я цомгуш волчу хенахь кхоччуш ламаз эцар ду. Ткъа иштта хӀунда къастий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча, шийла йолчу хенахь я цомгуш волчу хенахь сиха ламаз эцна вала гӀерташ ледарло йо дела, и ледарло ца яйтархьама, цуьнан дозалла хьахий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.